menjatkan ho dari dongan saikatku merkada nau naik kon hot do hot ho ditiki persaulian nang hasusar ditiki las niroha nang asak niroha haholongakku jala pasangapokku do salelen ngudukku Ria boru hutabalian mencakoko predi simar mata gabedongan dongan parsari peokku marpadan doau na ikon hot rap dohot ho ditiki parsaulian nang hasusan ditiki las niroha nang arsak niroha haholongokku jala pasangan pokku doho saleling au mangolu. Saya dipatugu de batama padan naung hinatidak pemuna di coloni huria jala sari leo matuhamuna pasu-pasuna naung pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma asa sidakani arirang ape di Pulau Batu naso tupa sirang sai hot matot di jabu bagasan kurnia madota na dotot di korbadia tapuji ma tuhatta mau lihat ma di debata. Ale de bata marhite huatom nungari to pahona sana adong sian na suadukian nungari aturoko asa hasianganom siya mulana jala dito pahojol ma tumero rupamu ipasa todo tubaway salak boru-boru nagabe pangurupi pahitungana naso hasirangan dan dua benasida alay nunga gabe sada daging jala dia jarahon bodo iyan ang pinadumong tanggoy be sirangon. Ale debata nung adi parbadia ingururur ni pardongan saripeyon marhite hahumiyon na marmulia. Asa di bagasan padan pardongan saripeyon patarma sakramen ni Kristus dohot kuriai. Ale debata di bagasan buarno marsada do bawa do buru-buru gabe hato panda sumurung di ni hato maom. Ima rumah tangga marhite pasu-pasum Oma pasu-pasu naso sinegan mi dosa tiap teanan Jaladang tarbaurhon aik nasumar Datak makan apa somon Nang pahoton padan pardongan saripeonna
Toktong do nasida makirim, dia sinang pangodiamu. Useho ma parbuan itu di porbadiami, sa toktong hok holong mirohan nasida di padan pardungan saripeon. Alani holongmu namian di rohan nasida. Gohima naposom, masta ria boruhuta balianon, ima niolion. Dot holong niroha nang dame. Sanggiat maibana toktong, mangihutot turuan dia kaboru-boru nabadia. Puji-pujian nasida, dientehon di buku nabadia. Sayang giat ma rohani pangulion, Fredi Simarmata, tarihot tu parsodukna. Jala dijakon ibana gabe dungan nanadoso mondina. Sayang giat ma didungani ibana marhite hapat tunon. Jala tokong maka holong isa, songon holong ni Kristus sendiri na maka holongi Hudiana. Alani upang irohami tuwalay Tuhan. Sayang giat maka naposomon, toktong mian di bagasan hapur seaon. Jala gabe si pamuloy patikmo. Sayang giat manasida na dua naung gabe sadaripe. Gabe halak na boy si tiruon alani hinauli dot hinadenggan ni ngulu nasida. Sayang giat manasida naung pinahot ni barita nauli. Gabe setidang ini Kristus di hadapan ni Luhut Joma. Sayang giat manasida hatok mangabing-abing. Gabe na tua-tua na tau si tiruon alani habur juon. Saat namar pahok kumar ni marnono. Atong sayang giat magajang umur nasida. Jaladung ditiki namuse. Ongot tu hapar nguluan ni akka halak nabadia. Di bagasan harajaon banu agijang. Marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Kematang dotunan Kristus. Kematang dotunan Kristus. Amin. Di bawah seluruh nikmat tadi kata dalam sakaramen pakongan saripeo dari itu kita anjia mau naga pasal pun nama tadi kata lagi itu kita nama tadi kata satu bulan tahun mau dua mau mengesau luar nama juga turun kata nama luar nama Jalo pasu-pasu patrongan sa teori di bawah perniama dutaran tutut di surbadia. Amin. Bagasa perniama dutaran tutut di surbadia. Amin. Oras.
Oras. pagor di Sipangaron. Padong hatag naman tuwa naman dok. Si Titi siguro pagolang-golang pangarahuna. Mula tu sonon demi nabu etar pasang apa itu hamuna raja nami hula-hula nami barang golan. Saya mata di batama namang kohi pas-pasuna. Jalan kita mah hula-hula tak. Deket iyo
dek kesahat asimat tong rohani amat tadi bata marudur nga anak dihamu tio manak pasar yang muna 7 loan neron gabi mahamu jala maduma tulang itu yote sadeon iba di nama calo pasal-pasal pada sadeon kemusian teman mulai anjir itu gabi mana kana beragam disirani rohan itu tang bos penanu ida nalas dok dekis murdur anjir matong nas rohan macalosa pada dulu bersugot ya parna yang benar sarbono masuk dokter kedua titik mana dinoka manis nana otik sesuai si pangan obat obat yon amat tadi bata mak nang boy bahasa semua batu tu karam gawe jala horas raja nami akaturang mubere do bapak guru mereka sinaga Rufasat kami pingkan nahok asahok berita gabe hok berita horas namarisio nida sedalas batarda ulas durungan nami dinamar donga de kesitiutiu de kesinudulu de kesaur saya mengundur anak mengundur mantuk kamu tujuan narion bere hasiat doto buru dang napak kulit nami basa matong amat tadi bata asadabo hatari nama tuai nama dokon asati tina-tina to kolang-kolang raw-raw poti susadia petong de kesitiutiu de kesinudulu na boy terbok kami tuamu aberenan dukul nami saya mat tadi bata mamang goy saru kapasa-pasina sa sudu sa diboten keras bahasa kami pinggan hoton saya sa gawe mahamu sah matong tunau rasoni masih kami tulang dalam tidak salam covid jadi doa pinasa matuamu pasahatot sinamot ni guru godang hujal kami sinamot ni guru teh diselani mak dilas di rohanami dohonon nami mak semua nidok nirina dua-dua tinatak di rodang di bulat-bulat kami matong kamu matong kepain dudun kami mah anggap pangitu ini buruan sahak meda gabian jala horas-horas mbak tutup jala hoi tenang mah utusan mah firma tot di bere hasian naulo mangi umaho naulo pangi hutan asa firma bokki baun-baun pasalongan saya firma tot di muna na 277 mana kana pangap dari nauli di bulan dedeng ganon pas hatok pematu hoito le urus pasama do pengertian mah di mana muna gawe henakku baru kuna gawe paruman na baru di perkara kubur kuang ngai butuh na warohano na juga luruhano di jam rohana tak butuh nai dong tapi butuhku semua tuh angin dan saja semangat jadi mengiduau meletup pe adong permasalahan di teman-teman keluargamu alani parumai mogorko tutup nama parjolo nomor kumakarahoni tujorna olah neon po nama padinggan-inggan mimpinan masing-masing maktoni asal nagabe jolo mana dinggani di jolomu do di joloni masyarakat boleh mas pasatok kumatuho hela ulos sela adon so pasa ulos sela otoho doto baru nungaliling bubige adon so tamu hubunganmu tudeng gade di buku kamu namang indo mau tuho parmata takas deh di botoho na buha pangalahan ni uruki memang najugan lotong alay mangido atuho mula ulat ni sadarion masih ajujuan mahu ibagas kumatangkay keterbukaan lah kalau tukse arong permasalahan dalam pindolargan
cukup Mahamana 2 menyelesaikan, jangan sampai pihak ketiga. Kalau pihak ketiga udah paling ketuk keluarga Liba, kemungkinan keadaan terpaksa deh. Korin dok korin, no korin gula perawai. Daripada sepatu ki, tulu kalim gora sih. Leong sotik na sudah ono kuhata tuh amna 2. Dengan berbada tengok-tengok ni keluarga. Asam dalam karinggano. Alai sebelum berbada kamu martagiat kamu dah. Asa dengan di batau berbada. Gue aman dok. Laik kulo ibotokku. Bison lasno rohanami. Rohani lainmu sudah dipangulini berikut. Tumpe holan perhitian dalam pasu-pasu di pasah kami Tuhanmu mulai orang menarik tahu. Asal hidup tua mana? Ador haluka mana tu kita beri loku. Ador hati di mata kita beri loku. Saur matua ma laik kulo ibotokku padu kudo bahokku ning jalan arnono. Jadi kamu berikut. Doho buruku nakin tu bagi-bagi akan imami masuk nasujadi sirang anggudan sinirang niamatihan jalai ikut bohal hidup di perantauan di zaman sekarang banyak gara-gara Facebook rusak rumah tangga, jangan sampai gitu. Itulah nasihat dari aku beri untuk hubungan. Ingat itu, ingat bahwa orang tua kita orang susah. Jangan kita walaupun berduit menyembuhkan diri. Nah, ingat, jangan lupa kacang dari kulitnya song paduk ini tuh. Nah, jadi imotot tak, walau tabu kita tak asik pun roanta, nang ilo kita amat dari bata. Sehingga kita bayi akan masuk-masuknya perusahaan. So ini mah tak butuh dari kuno. Jadi semua ini dok dua. Bila kau kusur menahu topin tapian mengahu dia tidak maringanan. Seisi bahamu gapotan parsam. Mas itu. Sobat kepala musik. Korporasi naga benda itu. Ibadah ibadah. Mana di jam bahamu nang mahua. Ibarat ada kamu yang mermah. Jadi saat disuruh satu konten keras, nunggu saat ubah saat aku poda Tuhanmu, kamu main irohamu asagari rasos. Maju tu, mana atasnya? Suami mahatani tulangmu, suami hatani bapakmu itu. Molo hami nak kanindang si calo titin marakuda alana peparan di siraja lu tunggu kita ate ihok lo hami dan Pas di raja dari di bagasan ni manggo hinauli mong kanading kematong alay tolong bere dotto bulu renungkan torok lu nak kingulo swabaramkan sudi disorpikan tinggal cuma satu jadi wak penipuli manau namar lapatan dong dan nagabi disorpion beringan no dan nagabi disorpion artinya di sini mamunay nak kaningan ima ang gidulunami marga Nenggula Hani padi posom pahok tong pasu-pasui asahok ditongan-tongan di rumah tanggamu itu artinya jadi alani atong las nirohanami atong nalau tugun nami matok kamu manuguna uli manuguna dingkan asahok di jabu bonai hot pasu-pasu persaudam muna marhite-hite mangarahut ulos sitorok rabu batari daun hatoropat pupara dihamu di juluan narion alani atong dapok matutu hatani nama tuai nama dokon asana pura setakan ulos sesodi roha miraja di hula-hulamu mangurusi badan saya di batamat dong mangurusi tordi sabutrai hita namar hula guru namar saka do hita asa portak magulat tula mangi dekat sinong dong pasu-pasu nasiak kami raja di hula-hulamu sai di batama
pasal badudu alania tong bere asahot kamu di jabugona lahu tunggu nani nang kita tentang sudah mora dum tatugu tahorason baru tagiat tutul hari saliat tahorason songoni mala usna hokma di jabugona lahu jabugona yang bro Luka betulang. alania tong para musik nama ro asang kiat tutugu hari bere nami do buru namion baima na dingga nai ina si girang-girang ya. Ayo pun, non. Karena si Jodio. Jadi Sawani madi bere nami di boru nami siap kami huda-hudamu. Beremu. Asapa dipuli di pasu-pasu siap kami. Sali. Asa martiti si boruso karbonang si tostoson. Tiun dalam boruso tio-tio dapoton. Diangka pasu-pasuan siap kami raja di huda-hudamu. Sai di batama pasautum. Sa suatu saat di botian di tigaras. Numasasi kau hudu kami hamu. Hamu boru nami dok bere nami. Tuja bubona, saya sa gawe maita sama tuna horas. Asal mana di motor? Ribu nak masalah keson. Oh iya gawe maaf Tidak betul lah. Terus itu son. besok meta bang oh dia abang marah mari polit